Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Пицундатәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа 1995 шықәса рзы ииз Ҵәыџьба Елиас Рауль-иԥа инхарҭа аҭыԥ аҿы ирыԥшааит закәан шьаҭада иҵәахны имаз аџьаԥҳаны. Иҭацәыз автомат ахыҭрақәеи иара убас апатронақәа зҭази, насгьы ихырԥсаҟьоу апатронақәеи аиҵаҵага змоу анапала гранатақәеи ацәгьа иуеит ҳәа зыгәҩара рымоу ауаҭах аҿы иҵәахны иман. Иааизакны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит арҭҟәацга змаз анапыла гранатақәа хԥа, абжәага, аџьаԥҳаны акатегориа иаҵанакуа. Урҭ аексперттә еилыркаара инақәыршәаны ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, арҭҟәацра азеибагоит. Иара убасгьы иԥшаан 9 миллиметрак иҟоу акалибр змоу атапанча апатронақәа, авинтовка апатронақәа, еиуеиԥшым акалибрқәа змоу автоматтә патронақәа. Урҭ зегьы аексперт-криминалисттә центр аҿы иҭҵаан, аилыркаара инақәыршәаны еибашьыгақәоуп. Елиас Ҵәыџьба иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Иаанкылоу хьырхәрас иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркааны аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп.